Ia, ou te faamalulu atu Samoa ua motu faafuasei le tatou, ou te le o iloa po o le internet o i le hotel po o le a le mea lea e faaletonu. Ia, ae faafetai o lea ua uma tatou ioe i le amataga, ia, o le vaega lona lua lea leaga o le motu faafuasei o le tatou, pei lava o lea foi e le o lelei lava lau vaavaai atu i ai. Ae o lea ua taunuu mai le tatou Malo. Ia, lea o le a avatu i ai le avanoa ia Muafanua. Ia, lagona mai Tuilaepa. Ia, lagona lelei atu. Faafetai tele o lea ua maua, ou te faamalulu atu ona o le motu faafuasei o le ta o le o lau nei. Te le o iloa po o le internet o i le potu lea ou te faaaogaina ia po o le a se mea o lo o faaletonu ai. Ae faafetai o lea ua ta feiloai, ou te iloa ua leva ona e taliga mai ua e vaai mai, faatoa tatala nei atu lava lou fusi ua. Faatoa, ioe, ua alu le aso sole i nei mea. Ia, e faafetai. E te faatalofa mai i le ta atunuu. Ou te talitonu na ua e tapena mai le tele o ta mataupu o lenei aso. Ia, faatalofa mai ia Samoa o lo o talitali atu ma le faaaloalo. Onosai mai la Tuilaepa se i tau fai atu la lau. O lagona mai. Lagona lelei atu. Lea la, mafua la le, ona lea sa i lalo le volume o lau system. Ia, malo le soifua, malo foi lava tauatai Tuilaepa. Lagona o la e feagai oe ma tele o tiute i mea faale-Ekalesia i le tou malaga, malaga ai i Vegas a. Ia, o lenei Aso Sa o le Aso Sa Paia o le Atua, faatalofa atu i tatou paaga masani, aemaise o le aso lenei o lo o ulufale ai le toatele o tatou nei i Niu Sila, Ausetalia, ia faapea Samoa i malumalu tapuai o sauniga o le Aso Sa. Ia, o au, tautino atu lava Tuilaepa, amuia oe ai ua ou te le i lotu lenei Aso Sa. Nei leva ona ou taunuu mai. Nei leva ona ou taunuu mai, sa ou asiasi atu i luga i Far North i le 90 Miles Beach. Ia o tulaga lava e tilotilo po o fea le mea e ono fai ai le camp aua le loma le tatou Easter. Ia e faatalofa atu la i susuga faafeagaiga so o se fatafaitaulaga o lo o faapea ona latou asia le malumalu paia o le Atua i lenei aso. Ia alo maia le mamalu foi o tina ma tama matutua ma le toatele o lo o latou maua mai le auaunaga a le lupe faalele. Ia tatou taumafai po o a se mea o le a mafai ona ma faasoa atu, tusa ai foi ma mea o lo o tutupu mai, e malie tele mea o lo o tutupu mai i si o tatou atunuu. Ia, alo maia, malo le soifua maua ma le lagi e mama ia te oe Tuilaepa, a o outou feagai ai foi i na oganuu i Amerika le Malo tele. Malo, faafetai. O lagona mai ia? Ia, lagona ma le... Lelei. Ia, o lena, ou te faamalulu atu e ta le 6 ua ou alu ese mai i, ia lea faatoa toe oo mai i le potu, toeitiiti 12 itula i o le mea nei nei. O le mea lea ou te faamalulu atu ai lava ona o tulaga o Ekalesia. Ia, ae leai se mea sili faafetai o lea ua tatou toe feiloai. Ia, ua uma le ta lotu uma mea uma, ioe, amata le ta polokalame. A ua manatu o le a ta o sao loa i ta mataupu. Ia. Amata maia i se mataupu ua e manatu i ina ua e tapena mai i ai ma le faaaloalo. Tuilaepa o le tele o mataupu, ae pei lava ua lau, ua motusia uma le agaga e fia lipotia le tele o mataupu, ae talutalu ai le mataupu mataga le manuia le fonotaga lea sa fai a le HRPP. Ia, ia. Pei ta foi i ai i se i tatou auiliili le le mafaufau, le faufaualuga, faasausili, foumalo, lea na aliae mai totonu o le fonotaga lea. Ia. O le tulaga na i ai, a, e ese le mataga o nei lafoga. O lau lava la, e ui lava ta te le i o i totonu e vailiili uma, A o lau fesili lea tuusao atu a o faafofoga mai uma le latou laulau a le HRPP, le latou o faafaletui, fai lafoga le mafaufau ia Tuilaepa, tulou lava le faafofogaaga a Samoa ma le Aso Sa Paia o le Atua. Le oona toe a tupu se mea i ai le avaavau ina ina ua iloa ai le foumalo e le fia toe i lalo. A o le mea ou te faamamafaina, nei lafoga tuuaiga mo lafoga tuufau, leai ni faamaoniaga, a o le nonofo loa ia e taua o lauia. Nofo Fonotoe o ia o le loia sinia. Nofo mai le Avaitima. E i ai se isi o laua na tu faapea, tulai i luga, malilie o le tuualalo, aua tatou te faia ni lafoga e le o i ai ni ona pine faamau po o ni evidence. Tuusao mai. Then mama ai lea o laua. Ia o le a lenei? Na o le saofafai ma enjoy le tau faaleaga lea e fai mai agai le Palemia ma le Faigamalo. Leai lava ma se isi o nei loia. Tatou tagai i le eseesega, le eseesega. I le taimi na fai ai le case a Falealili, le a mea na i ai? Na lui e Muriel Lui, le loia lea sa tulai, ia le system a le faamasinoga. Tuusao lava e le loia. O ona lagona, o lana aiatatau, o lana aia e protect ia lana client. O i foi la, o tagata loia, la e latou te iloa ala o le Tulafono. Sa tatau ona tulai se isi o laua faapea, faatali, onosai, ia malilie, ia aumai lafoga o mea e mautinoa. Ae aua tatou te faia ni, they were part of the, o le taufaaleaga ma le taufaufau lea na fai. Ia. O te tatou ke see what I'm saying Tuilaepa. Nofonofo lelei lava ia, ia loia ia. Leai se faapea mai, leai se interject mai laua i totonu, challenge faapea malilie. O le tatou fonotaga, a mai avatu, aumai tou lagona, ae ia aumai le mea moni. Aua tatou te taea ma le tele o le lapisi ma le gasu mai tua, ae aumai le mea sao. Ia ua aumai la igoa i le lafoga a lea tama, ua i matua lenei, lenei tama, a o le tele foi o le suafa. A o a ana lafoga lea na fai mai? Lau le gaoi e le afioga i le alii Palemia. Na gaoi e le afioga i le Palemia ni au tupe, ae e i ai ni au tupe. Ma lalafo mai, oi lea tamaitiiti, o le a sona tulaga? O le tulaga o le afioga a le Palemia o le Malo o Samoa. Ma faapea mai, a i ai sou fatu lau faatali mai Savaii, a na i ai la sou fatu, le a oi la, e te lua faafesagai ma le afioga i le alii Palemia, le i pepelo, na afio atu le afioga i le alii Palemia i Salafai. Lea na fai le fono, tumu, tumu le fono tele lea sa fai mai i Salelologa. O fea la sa e lafi lilo ai, na e sau lea e te fia leoleoa i luma o le tou Vaega Faaupufai. E a, ua uma ona totogi oe e fia ni tupe na avatu i Tuilaepa e te faaleoa mai ia mea na. Fai ma le fuafua, e i ai tua patatua. A o faafofoga mai le afioga i le alii Palemia ma lana Kapeneta i lafoga ma taufaaleaga sa fai, fai loa ni moliaga. O le a ave oo ai le le mafaufau. Afai tou te le iloa ava, tou te le iloa foi fai le va o outou tagata matutua o outou o matai, leai, e leai foi la se mea o le a matou ava atu ai ma poupou a matou tala, tuusao atu loa i le tou le mafaufau. Moni lelei Moafanua, faatoa maua sou taimi ou te matamata i kilipi atoa i tagata taitoatasi. Na o le pau lena o le tagata na ou matamata ai o le tagata na e suafa ia Tofilau. Tofilau Lino. Tofilau Lino. I think I know him. Oka, oka, oka Tuilaepa. O au pau le mea na oo ia te au na ua ou faalogologo ai. Yeah. E i tātāfea mālie fai mai tu, fai se i tā faalogologo po o le a faapea loa, maumau e lou taimi i nei, po o i nei taifau. Maumau e lou taimi, fai le lē anoano. Le, o le, o le mea mataulia foi le calm down and let us discuss le, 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 le afaina o le, o le mea lea na fai nei e o i tonu foi. Ua tatau ona molia Tuilaepa. Ua tatau. Ua alagatau. Leaga e, o ai na, o ai na, na kōliga le fono lea? O le a foi le mafuaaga na ala ai na ko le fono lea? O a ni ona afuaga tatau na mafua ai ona valaauina le fono lea? Lea ua tatou iloa uma ua uma faiga palota. Ua uma. E le toe i ai se mea toe taatia Vaega Faaupufai faatoa toe omai foi Vaega Faaupufai e tapena i le ina ua tulalata le palota. A o le taimi lenei, omai e tapena faatasi pe a na faapea e moni o latou o tagata e alolofa i le atunuu. Ae e sese, e alolofa latou e taumafai e faamalie mea ua manatu i ai latou. Ioe, o le uiga la lena o le tala, e tatau i le Loia Sili ma le alii Palemia ona tilotilo mai loa i le vaega lea, fai ni moliaga. Leaga o le upu lea na faaaoga e le alii lea o Tofilau, Tuilaepa ma Fonotoe, ia fai se faiga vave, ia fai loa se faiga vave, taofi loa ia, tusa o lea ua taumafai e taofi, to put a stop i galuega lelei o lea e fai e le Malo. O a la faiga vave ia e mananao? Te le iloa ia oe po o le a lou faauigaina o le mea o le faiga vave. E tele, tele ni vala o le uiga o le upu lea fai ni faiga vave. Tele vala faauiga ai. A faitau atu foi la i le atunuu, o a faiga vave? O le a nisi faiga vave? Lona uiga o le a fafau ni mea vave. Ioe. E pau lena o le upu tatou te la taumafai loa e fatu, fafau ni mea vave. Aisea, ua le taumafai e o i le direction ma le beat e alu ai. A lea la pei e a foi, taumafai e sue se avanoa ia faatelevave ai e fai le mea ua mananao i ai. O le a la le mea e mananao i ai? O le a le faiga e mananao i ia o latou taofia ai galuega a le Malo? O le isi fesili Tuilaepa i le matai lea, ia ou te le maumau lou taimi e tau ai lona suafa matai, aua tulou suafa ia Ligo. Afai lena, lea ua e oo mai i Tumua, la la mea i ai sou fatu, la mea e te le alu ai la i le Ofisa o le Palemia tou te faafesagai. Faafesagai, momoli lau feau i le Afioga i le Alii Palemia, ae se i tali mai la le Afioga i le Alii Palemia. Aua le mifo le pepelo o le tou sui o le tofi, lea ua nofo ma aumai faasalalauga o ia na apalai, a lea ua tali manino le Afioga i le Alii Minisita, leai se apalai. Tali manino. Lea foi sa faapena le tali a le sui o Falealupo. O le a o i ai, ina ua faamanino mai loa e le Ofisa o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai, faamanino mai na o lana CV ma lana tusi tetee. Le a le mea na i ai? Na faatoese ma toe talosaga e toe. E le i toe pisapisao ai loa la le sui o Falealupo. Aua foi la lea ua maua lana pepelo, lea sa alu ai i luga o le TV1, faasalalau o ia ua lagona le faanoanoa ina ua lo, ua sau lona igoa i le lisi o tagata e le i apalai, ae na apalai. A lea manino. Afai la o le saunoaga lea a Vaaelua o ia na apalai, alu e aumai ana evidence. Mai ana evidence o lana application letter. Post mai luga o le Facebook, post mai luga o le Observer, like they usually do. Fiafia tele Feosoi post mai a latou mea i luga o le Observer. Alu la e post mai ana application versus i le saunoaga a le Afioga i le Alii Minisita. Lea ua saunoa manino le Minisita e le i apalai. Lea la pe ua avea le oe ole le itumalo, ona o le a? O le manao fua latou te control ina le poloketi miliona a le Vaega Faaupufai a le FAST. Ana apalai, e pei foi o isi sui, o lea e a foi, e taitoalua sui e a foi, Taitaifono. Pei lava o le mea tonu lava lea lea e tupu ai nei le vevesi lenei. Yeah. E le o faamaoni le sui o le itumalo e tautala sao i lona itumalo i le mea na na faia. A o lea la pei, o i foi e aliae mai ai Tuilaepa, pei e foliga mai ua pule le toeaina o Sailele i totonu o le lotoifale o Faasaleleaga 2. Le a le mea liga tuu fua le isu o Tuilaepa i mea a le itumalo ia. Pei ona saunoa le Afioga i le Alii Palemia i le latou feiloaiga muamua ma le itumalo, o e soa le pule, e le aiaina e le Malo le latou faaiuga e fai, o e soa le pule. A o lea ua faamanino e le Afioga i le Alii Palemia ia le process ma le tulaga na ala ai ona mafua. ona tofi Taitaifono ia Magele. Pei la e foliga mai, latou te le fia taliaina, a o lea ua molimau uma Samoa i le saunoaga a Tuilaepa, o i la le manino ai le mata o le vai. E le fia toilalo Tuilaepa, e le fia manao Tuilaepa, ua e faalogo i le tala, o ai nei tamaiti laulalago, o au na amata, ou te le alu atu ai oi atu, o i ina la le mafua. Lea ua fou malo e Tuilaepa le faigamalo ma ana poloketi e atinae ai le manuia lautele o le atunuu. E aoga mea ia e tulai mai Mafanua, e aoga lea ua faitau atu lava le atunuu. O le fono lea na talo nei, lea na fai le aso Faraile, a Samoa ma outou. Tusa ua nofo ai ia ma toe faamatala mai, o le fono lea na fai le aso o le omai se i taumafai e ave le upu sese i le atunuu. Ioe, o le mea lea e taumafai mai, fai mai ua pule sauā, ua pule sauā le Laauli a le Malietoa ia Samoa ma aapa atu i nuu e taumafai. Leai se mea o faia e le avatu e nuu e o e soalaupule, e o e talanoa. Ioe, a o le latou faauigaina, e taumafai ia, pei o tatou le e target mai ai tagata nei, e faasese le tatou faalogo. Ioe, le fai mai ua fia pule ia le Malo. A le fai atu o le Malo e ana le poloketi. O le Malo e i ai le latou process, le faiga o le process ma mea uma e tatau ona mulimulitaia e latou, a le ese le latou mea le fai. A pei o le mea leaga lena o lea o lo o tulai mai nei. Ma e ta te mafaufau lava, o le a tonu lava le mafuaaga na talo ai le fono lea. O le fou malo, leai lava ma se isi faaupuga faigofie Tuilaepa. O le fou malo, a lea ua tatou tilotilo i ai i le gagana, i le gagana le faaaoga e Tuilaepa, faaaoga mai e lea toeaina, faaaoga mai e le isi maitaiga o le P U P O A O whatever her name is. A, faaaoga mai e ia i isi matai ia fai mai latou tala faasagasaga uma le Palemia. Mea leaga, tulou le faafofogaaga Samoa. Le tuusao atu lava le tala. Taimi lava lenei o tatou tuusao le tala latou. O le tou vaivai na le iloa, a na le tou gagana lava, e le iloa le vaivai mafiafia ai ma le valea. Mea tonu lava lea e tupu mai nei. Which is, e le o malamalama, la e o i taiga. La e o i taiga, e taumulimuli. They follow the leader. Ae leai ma se isi o stand up and become a leader themselves. Fesiligia. Fesiligia. Aisea, o le a le anavatau a le faigamalo o lo o tulai mai, lea na aumai le latou anavatau e faapea ma faapea o latou taitai. A o lea la fesiligia, aisea na le apalai ai le latou tofi? A lea la faapea mai le tofi, ua ne pepelo no u apalai and this. Show my evidence o lana application. That was settle uma ai le tele o le vevesi lenei. Ona o le a? Lea la la toe fia lanu nei i lona itumalo, ua aliae ai i le mataga. E talitonu ai lau tala lea Tuilaepa, e le o lilo le silafaga a le Atua. E i ai se sui toatasi e tu faapea, leai. Aisea ua tatou fesiligia ai, o i ai se faamaoniaga o lau application? Ia o ina e manino ai le ata o le vai. Ma le isi lava mea lea, le isi lava le mea lea. O le a le feau a Tuilaepa i mea tutupu i totonu o Faasaleleaga 2? E le se itumalo o Tuilaepa. Alu ia la foi tele le faaletonu i totonu ia Lepa. A o le sau fua o ia e losi i totonu o Faasaleleaga, lea foi lona losi lea i totonu o Falealili, lea e fetosoa'i faapautolo ai foi le case a Falealili. Mafua o le toeaina nei. No matter what, po o a nisi tala e toe fai, po o a nisi aiaiga e toe fai, ua manino Samoa i le lē fia toilalo o Tuilaepa. That's the main point o mea uma nei. Lea ua manino, ua tou vaai i foliga, ua pei ua ta vaai se devil, pei ua ta vaai se kalako taufeai, ua mumu foliga le avaavau ma le ita. Ae pei uma atu ina ia tailo i ai sole. O le mea le e pau lava le mea ou te iloa e counter ai e le Malo mea ia, o le faateleina pea ma le faataunuuina o galuega lelei o lo o faia. O le pei o le tasi lava lena mea o lea e feita ai. O le tele o le finau atu, a o lo o migoi lava le Malo e faatino galuega. Ua atili ai le eleelea o loto ma le loto tiga e vaai mai e le ano atu i ai le afioga a le Alii Mea tonu lava lena. Ua le pola motu mai tua e le maua se manuia o Samoa le fetotoai alu i luma ma alu i tua. Ona o le a? O le taumafai lava e toe foi e pei ona ou fai atu, e uma mai lava le olaga tuu le 6 futu e te le toe ausia se tofi Palemia. Ae te silafia foi la oe Muafanua, e uma le ituaiga mafaufauga o le Malo lea e toe mafaufau i se isi lava tulaga e mafai ona ia laasia le mea lea. O le mea lea e ita tele ai ona o le vaai atu e le o ano mai ia le Palemia, a o lo o move agai, o lo o alu pea i luma galuega, aemaise lava le poloketi lea, aemaise lava le faatinoina ma le isi mea. Manatua, e le tutusa lona fai atu i itumalo, e tai 5 sao o aiga. Mea na tau o le control. Manatua le mea lea na fai atu lena Lea na taumafai e fai lana Tulafono na. Fai lana Tulafono, ae te i vaai atu, ua fuli ai le atunuu, toe liliu loa laia lea fai. A le mea lea tulai atu ai ia le FAST, o le matou poloketi, matou te naunau e aua ne i take advantage se isi tagata e taumafai e faaleaga. To o le mea lea ia malamalama. O le puipuiga. Puipuiga. A o lea e omai fai mai ua pulepule tutū le Malo. Faafofoga lelei, e lelei pea ona fai mai ua o atu le Malo ua pei e pule le tamaitiiti lea. Ua o le upu lea na faaaoga. O le tamaitiiti. E le mafaufau, ua lalau o le tamaitiiti a o le a sona tulaga. Ioe, o le afioga a le Palemia, mo lou silafia Lino pe a faapea ua ova le mafaufau, le vaivai o lou mafaufau. O le tamaitiiti lea, e le o se tamaitiiti, o le matai, o le sao, o le afioga a le Palemia, o le tama o le atunuu. A o ai la oe, a o ai Tuilaepa? O le fesili lena lea o le a tuu atu. Ta mai la i le tamaitai lea e toalua, o le alii ma le tamaitai lea na omai i Faleula. Ah, e vaai i saunoaga. O le mea maualuluga o tagata. Ah. O le fia tagata fia iloa le mea lea na fai e le sui lena. Ia fai mai, la o faasaga sao le camera ai ia tula ia sa le le Laaulialemalietoa, tulou lava. La mea le faasaga sao i lou tuafale o le HRPP lau talanoaga. Because o loo manino, loo manino na avatu le tusi o le a suspend uma ia tofiga ona o lea la a toe fai le galuega toe apply everybody. A fai la le apply Loau, o ai la oe la e sau ai e te le mafaufau ma e luiina, o ai a tatau ngā a le Vaega Faaupufai e oga le anavatau le i ai le poloketi. Le a la mea na tou le apalai ai? Le a mea na le apalai ai Loau? Ia manatua foi, o lo o i ai foi ia, ia, ia faaletonu le latou, le taimi o le latou auaunaga i le paeaiga lea na uma nei. O i latou nei o lo o i ai ia ni suesuega ma, le a la mea na le o ai e fesili? Ae pei tou te omai tou te fia iloa i luma o le camera i le fono a le HRPP, se o le tou vaivai ma le tou mataga ma le valea na le iloa, a lea ua tou omai lava outou toe ta'u outou. Ua le, ama ua lalau solo ai, mea lea leaga ai, ua omai e tae lapisi, sue tala, tau faaleaga, tau faufau. Le a mea la omai e tae mai ai tuafale o? Tasi lava le mea lea e omai ai, o le a le autu o le tou fono? Le a le autu o le tou fono lea na fai? Le a mea na le fai sao ai? A ua tou omai tae mai o ai la o ai la e aisa, o ai la e aisa. Ae se i fai, fai ne i te i ua tou tusitusi lima ia ia Pai ma Lafai, ae vaai le pe le o outou na e mafua ai. Ia, o le, o le matautia lena o le mea lea e tulai mai nei. E faamoemoe lava ia Samoa ia faigofie ona malamalama le latou faalogo, ia faigofie ona latou malamalama i le mea lea o lo o fai pea e le tamaloa lea, i le mea lea o lo o fai pea e Tuilaepa ma lana HRPP. E leai ia ma se isi o toe talitonuina. Ana faapea foi la upu i le po o se tagata e manino ma malamalama, e le o toe talitonu Samoa iā ia. Tau na tuu. E, o le tulaga lea i ai Tuilaepa, e la e malamalama lelei Tuilaepa, la e malamalama lelei Sailele. But the bottom line o le mea lea e tupu, e le fia iloa e Tuilaepa ngā mea I, me, myself and who. Ia ou te le faauma atua because la e manao na o ia lava ia fai le mea e manao ai ia ae tuu manaoga o le faigamalo o lo o tulai. Leai, e le o se faigamalo a ia, e le o toe taitaiga ia, e le o toe Palemia. E pule la le Afioga a le Alii Palemia ma lana Kapeneta ia latou anavatau ina ia fai ai atinae lelei mo le Malo. A o le mea lea e i ai nei, le fia iloa uma e Tuilaepa na mea, all I want, tuu mai le Taitaifono mea uma ia te au, fai le mea ou te manao ai. Who are you? Who are you? Le a mea la a fai ai le mea e te manao ai? E leai sau feau, e te le pule, pule le faigamalo o lea ua tulai mai nei. Te ka koe ka whanau kasi So le tulaga o le mea lea ou te tilotilo i ai nei, o la a fai ai le faaoloataua ua feaina'i ma fai ai fetauaiga i le va o tagata ma itumalo. A. Ia faafofoga la oe i lafoga ia na lalafo e le tamaloa lea o Lino. Afai oe, la faalogologo ia, la faalogologo Gagaifomauga 3. E puipui, e alolofa, e, e, e le latou tofi, aemaise o le tama o le atunuu. La fai ae tupu ai ni faaletonu. La fai, la le mafai e tagata ona tatali le lē mafaufau lea e sau. A o faafofoga mai le Afioga i le Alii Palemia ma lau Kapeneta, aemaise foi le Loia Sili, enough is enough. Enough. Ua tatau na fai ni moliaga. Manaia, se ka faalogologo koe faalogologo kasi ala i saunoaga a le alii lea. Sili ngā hoa, ai au. Ona whakafiria ai ma ka whakafuli Samoa, ua uma nga kofi. E i song kofinga. Tuilaepa Fagokoe e male paia o le tatou Vaega Faaupufai. Fai se mea vave. Fai se mea vave. E le o masofa nuu. E le o atu lona pule o loke whakari mai se i Savaii. Pe a ke le songo whaku. Ana. E aua le amio valea aku i nei ma te pie pule pule kuku aku. Nuu ma afioaga ma itumalo. E le ala. Na kukuli atu le o isi tagata mea solitulafono la e fai. Tagata gaoi. Ke le faafesagai ma tagata gaoi. Ke le faafesagai ma tagata gaoi. Ke le faafesagai ua uma na fai le faaiuga. Ua ma le faiganuu. Tau mogomogo atu lava e e se kama lea. O lau uma fai le tala, koe fai foi la kua ngafi le fono a lenei nuu. Leai, e le mafai. E le mafai, le mafai. E tamu lou tino i le tuugamau e le sao atu le mea valea lea. E le mafai ona sao atu le mea valea. O lau tatalo lena, Tuilaepa ma Fagokoe ma le mamalu o le tatou vaega, fai se faiga vave. Le a se auala e mafai ona taofi i le tupe, e le o se tupe a le FAST, o le tupe a le atunuu, o le tupe a le Malo. Le a se taimi vave e mafai ona taofi ai, aua le faiga mea la e fai. O lea ua ou tautala atu, leaga lea ua ou molimau nei. Ola, ua lilifa uma i le 150. Ou te tauto atu i le mea lena. La ua ua o uma i le 100. Talofa e, na fai lau tala i le fono a Iva Kalatuanasi. Tama e nofo le suamalie ma mea e maua mai lima o lau fanau. Malie. A o tou e tali mea gaoiga, tou te fiu e ola, tou te le ma, tou te le malilie, tou te le maoga ai. Aisea? O tupe a le atunuu, ai logo faigaluega tou tagata e i i A lea la tou o tali, tali, tali filemu. Faapea mo e tali filemu le afo tagata. Le afo le atunuu. tama whanau o laila i loa i le ao ma le po e galulue. Sau, sau nei tama, a pio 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 whai mea leaga, makagaoi. Kumani, ko kana mo le nei mea, au ka ko se alo whai ka ko ma le mea sa. Mo mea ia o le ali ali mai. Pau ai o mea o la tau ai i tangata. O le amio pio pio. O le gaoi. O le pepelo. O le kaufaavalea. Ma le kaufaasee. O uiga leaga uma le olaga. Uiga uma o Satani. Le maua ai. Ina e pamafongo ma le tatou vaega faaopofai. Matou te leo ese, matou te feoti ai luma i le lagolagoina o le tatou va. Ia, o le gā. Ka sio e. Me le iloa i le valea. Me le iloa i le vaivai. E, ko ki feoki i luma kula epa ma, ma Fonokoe. O ni kupu kula epa ma Fonokoe. A, a ua kou le oo kou fai le mea kou ke iloa, e maua ai le filemu ma atinae le kou itumalo. A la kou o mai fai mai nei tala la e faafofoga Samoa. E maumau ai tatou taimi foi lele leaga o isi tagata ia. O le tagata kau ke kua i ai mea uma nei, o le toeaina lea. Yes. E ala ona faapea tagata nei, o le toeaina lea. O ia foi le nonofo ma toe talo lana fono lea. Po o ai ia. Mai oe Tuilaepa, le fono lea fai, key speakers ina tautala, ua uma ona pre-verbal fai uma tala, ia lalaga mai le mea lea la, knowing Tuilaepa, that's his style. Yeah. Na nofonofo loa laia pei e ataata amuamu, ae omai nei vale e fai mai le sauniga. Ia, ua e faafofoga oe le tala a le tamaloa lea o Lino. Lea ua lolofi uma le 150. Hello! 150 o le faamama avega a le faigamalo back to school a aiga, nuu ma itumalo e fesoasoani ai i le tapenaga o fanau aoga. Ia, e sao ai, e le faafesagai le afioga a le alii Palemia ma ni vale faataitai. Ua oo lava le taimi tuusao lava le tatou faamatalaga Tuilaepa. Ia lenei lava ua e faafofoga, ua e faafofoga i le tala, lalau le faavalevalea, lalau le tau faavalea, tau faasee. Leaga oi, lau fesili, a o e faafofoga mai oe lea na fai le saunoaga, o le a le gaoi le afioga a le alii Palemia ua e lalau ai? E na gaoi e le afioga a le alii Palemia ni au tupe? Ia o le fesili foi, a o i ai ni au tupe? Le o le mea lea e liga e mulimuli faapea ia Tuilaepa ma le vaega lea. Fia se mea o lo o monomono atu ia te oe? Le kau ke manino lelei ia o gagana tagata fiafiola. Ioe. O tagata fiafiola. A o le mea foi lea kau ke e sue se solution i le mea lea. Kau ke fiu atu te fai i le mea lea, a a le react le Malo. Finga foi le fai se galuega. O le taimi lenei a o faafofoga mai le afioga i le alii Palemia, ua salalau, ae talitonu mo oe lau tala lea Tuilaepa, ua oo i ofisa embassies a Samoa o lo o aemaise lava embassies o lo o i totonu o le tatou Malo, ua oo i ai mea lea na tupu i le fono lea. Manatua le ua aumai i luga le Observer le tele o tusitusiga ma mea uma. A. These embassies, la e nonofo ma tilotilo faapea, oh my goodness, the treason, it's absolutely lea ua mautinoa ma iloa ai le mea lea e fou e Tuilaepa. Le, o le, o le toeaina lea ua, ua, ua loa lava ona tatau ona fai i se faiga. Ma le isi mea faigata, lea la ua tatou, lea ua, ua iloa lelei lava la e Samoa. Vai e galoma, galoma le loomatua toe oso mai, leaga ke lagolagoina ia, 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 ia le, le HRPP, mea ia o le tailua o a foi. Ioe. Tatou vaavaai lea i ai mea, kau ke fiu e kaugā, e fiu e kaugāgā mea ia, o le toe fall back o fia mea ia Tuilaepa fai le la tag team. Yeah, they have a tag team. O le, o le la tag team. Ua iloa i, ua iloa i le mama bea lea e, sa sau i totonu o le fia palemia. Na sau i totonu o le fia palemia. And all this time, le latou te faalataina ia le Laauli a le Malietoa. O le mea taulia lea ou te avatua Muafanua. O last week ma taimi uma ia uma ka polokalame ke sauga o au i luga o le polokalame o le mea le kui ai a le react le Malo ia lo uiga o kimu fai kua le paku. Pei o le uiga lena ia tau amanaia foi se tatou taumafai tuualalo atu. Aisea? Leaga o lea lava e taumafai le tuition, na o le pese, pese, pese le tuition. A o ia uma lava lea e faia le mea lea. O ia tonu lava lea e faia le mea taua lea. O le foumalo. So, ua taua la i le Malo, e oo foi la i tagata ia e le oo, e le na o le alii o Tofilau, o le tamaitaiga mai ina i fea foi, Faleula, ma le isi alii mai ina i Aana, Aana 2. O le isi alii na leoleo tetele mai ina i Aana 2, ia ma i Sagaga 2. Ioe. Aua foi le foi le maua tala o lo o lafi mai ai foi le sa tauva i le fua a le supo ia Maulolo. Oi, so. Ia. Ia ua e tasi sina nga e ave faatea sina Minisita. Faatea e afega. So, e le koe uma a mea sole. Ona o le tulaga lava lea, a. O le tulaga lava lea. O, ae ta te le i o ese mai ai. A faafofoga mai le itumalo lea a Faasaleleaga, e matou te le aiaina outou o le tou itumalo, ae pau le tuualalo ma le talosaga, o i ai se isi o nofo ma faapea ifo, o a anavatau ma faiga faavae a le Malo e ona le poloketi. Nofo ma tilotilo, o ai e ona le poloketi? O le poloketi a le FAST. Na fesili lea, o a la aiaiga o lo o aumai? Afai tou te le o malamalama, afai foi o tou confuse, tulai ma savavali i le ofisa o le Minisita e ona le poloketi, tou fesiligia se faamalamalamaaga iā outou, o outou la ia tou te o tou te fesoasoani i le vaivai lea e tupu i totonu o tou itumalo. Aua o le mea lea ou te fesiligia e au, aua o lea na i ai le isi tala a le toeaina lea o Ligo, o le a latou tapunia le Ofisa o le Fono Faavae. E le faapea o 9 o le itumalo atoa, na o se pitonuu. Afai la e ave le Fono Faavae o ai uma isi nuu o Faasaleleaga 2, ave i ai, ia manuia ai lo latou, ae malolo ai le o 9 latou. Ia, la ka o, la ka o e auiliili mea ia ia iloa ai le eseesega mo le mea o le, o le, o le, o le pule faafiapule. Ma mea, o le mea lea o le, o le miliona, o le faamaite a le Malo. O le faamaite, e le o se mea foi lele faapea e ola mai o se mea tatau, leai o le faamaite. O le faamaite a le Malo. O le mea lea na apa ai Tuilaepa oo lana pule fai mea ia o pule nuu, pule nuu, instead o pule nuu na tatou ola mai ai, a ua fai o tagata sui o le Malo. Sui o le Malo. Soo lava le sui o le Malo tamaitai, sui o le Malo alii, ma aapa ane loa i le lima, a igoa le mea, lima sao aiga. Tilotilo la i le eseesega o le mea lena ma le poloketi lea. E le apalaia i i le mea o le pulepule tutu i le poloketi, o lea e fai atu ia mo mea o a foi, o le process ma taiala. O taiala aisea? O le faamaite a le Malo. O le Malo e ana le faamaite. A o le mea lea o le fai atu o Tuilaepa e tailima ia sao aiga gata i ina, it's a total different thing. Manatua foi Tuilaepa, o le Tulafono lena lea na taumafaia, lima sao a le aiga ma faapea mai, ua sa na toe ulutala se sao po o se isi se matai o le aiga e nofo outside of Samoa. Faataitaiga, afai la o se, o se faamasinoga a le tou aiga po o lou aiga, ae faapea o au e ulutala, lea na taumafai e faasa ona o atu tatou e ulutala, ona o le a? Na utia ai i le mea na tupu ia Fasitoo i le suafa Aiono. Pei o le mea lea o lea ou te taumafai e avatu foi le ta te talanoa ina ia manino le malamalama le eseesega o mea. O le faamaite a le Malo ma mea a le Malo ua leva ona i ai, lea ua o atu toe taumafai e faasaosao ma tuu i ai o latou mafaufauga i totonu. Instead o le fai se faiga mo e manuia ai tagata, a lea ua aku taumafai e pule le ia mea ua leva ona i ai. Ua i ai sao aiga, ae o atu ma le latou e tai 5 sao, ia ma tagata resitala, ma mea o faiga o matai, mea uma faapena. E le i faamaite a latou mea, o mea na o atu fai le latou control. E ese mai le control, ese mai faamaite lea le miliona. E tausa. Na tonu lava e te saunoa ai Tuilaepa. O le 5 sao ma mea uma nei, manatua ua uma ona tuumatamaga Tulafono ina ua tutoatasi Samoa. Faafetai i e tamalii sa latou tusia le Tulafono manino uma, sa lava le tofa e fetuutuunai i luma matua e musu e mamulu measina a le tatou Malo. Le a le mea na tulai mai? Sau Tuilaepa manao e sosofa le Tulafono i le Tutoatasi Samoa, sui ai loa. Le mea tonu la lea o le pule pule tutu manao a le 5 sao. Ua ona sosofaina le filemu o mea le au i ai lana pule, mea i totonu, mea totino a aiga, a ua manao e oo mai i ai lana. Mea la na e tau o le pule pule tutu. Compare le mea lea e i ai nei i le miliona, o le anavatau o le faamaite a le Malo, ona o le a? Sa fesiligia le aiga FAST, o le a se faiga ina ia mafai ai ona maua se manuia lautele. This is o le ituaiga faigamalo e moni le alofa, saili le manuia lautele mo le atunuu, ae le o le fue o latou taga, pei o le mea sa fai e le faigamalo a Tuilaepa. Lea la e mafua ai le faamaite lea o le poloketi o le miliona. A lea la ua outou omai nei sese le tou tala e fai mai ua fia pule i tupe. Leai, le i faia muamua le mea nei i le taimi o Tuilaepa. E te silafia foi Mofanua, e le gata i le fue o latou taga, a o le mea lea tau tasui o mea ma taumafai e silasila i le upu masiofo, silasila i le upu mamalu. Mamalu. Mamalu ma le masiofo. O le a le mea Tuilaepa na fai ai? Aveese. Aveese, remove. Ioe, o mea la ua exist, o mea le atunuu ua la exist. O le a la mea na fai? Na taumafai e remove, taumafai e aveese. O le mea la na tau o le pule pule tutu. Mea na tau ma le fia pule. A o le mea lea vevesi lea omai fai mai e fia pule Laauli, tau o tama e fia pule Laauli e le Malietoa. Ona o le puipuiga e manumanu e alofa i pule, e le se tamai tupe sole le miliona. E tusa pe fai mai o tupe a le Malo, e leai e i ai foi le aia a faipule uma ia i le FAST. E i ai uma ai a tagata e le ua le aku fai ngā upu whaavalevale o tupe a le Malo. A o fea Malo ai tagata ia? Ia sao ai lea o vao, o fea, o fea Malo ai matou? Le o le Malo e include uma ia le ia Laauli ma latou. Ae aua le aumai ma tala faavalevalea taumafai e faavalea le faalogo a le atunuu. That's stupid. O le tulaga tonu lava lena Tuilaepa, e ese le mataga o nei mea e tulai mai. Ah, foi o le uiga lea lau tala mai le amataga, o le vaivai na le iloa, a na le gagana lava tagata nei, e le iloa ai i. Ah, ona o le a, e o mulimuli i taaiga, ae le se i nofo le tagata ia, fesili ifo lava oe i lou loto, o le a le mea e te iloa e manuia ai sili mo oe ma lou aiga? Afai o le poloketi lea, o lea ou te iloa e manuia ai au ma lou aiga, ia e mafai ona ou faapea atu, ou te tetee la i le mea lea e fai mai ai Tuilaepa. Ma e tatau ona faailoa la lou manatu, lou aiatatau, faailoa ia, a le fiafia i ai Tuilaepa, and so be it. Ae o le mea lea e tulai mai, matuai le malamalama lava nei toeaiina ma tagata nei e, you know, ua o pogisa, ua o pogisa. Pei ka ke, mea lea ka ke wonder ai, ah, po o le a le original thought o Tuilaepa ma latou na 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 mai they came up with that idea to call a meeting. O le a le mafuaaga? Pei o le kasi lena mea kau tilotilo i ai. Ah. O le a tonu lava se mea lelei e maua mo latou i le valaau o le fono lea. Manatua e faalogologo i siu tala o le tautalaga a le toeaina lea o Lino. Ia lea, ua maua mai, ua o uma, ua agai uma i 150. Lona uiga ua iloa ai loa i ina e Tuilaepa ua agai uma malifa uma tagata e o e lagolago le 150 lea. Talo loa le fono la lea e counter. O a foi le source lena aumai ia te au, o le upu a Tuilaepa ina ua fesiligia, o a ni mea lelei a lau faigamalo i lau la vaega i lau pati, o a ni tou mea lelei e aumai i le atunuu, ae leai se tala leai se mea. Lea la na fesiligia ai, faafefea la na tou counter mea tutu'a ia a le FAST e nofo pause for nearly 5 seconds faapea mai, ia leai se mea e faaleaga, tali atu pea. Faaleaga. It's exactly what he's doing. O le tonu lava lena te faia. O la e fai ma le mautinoa. La e fai ma le mautinoa e Tuilaepa. Ua matuai vili tiga le loto, lona uiga ua na maua le tala, ua mafuli uma tagata i le 150 lea back to school. Ia lea la la toe faaopoopo atu ai ma le 4% o le NPF. What can he do? Nothing. Na le pau lava lea what he's best at. Tau faaleaga, fou malo, lalau age lea mea, lalau. Ua le iloga se mea, tulou a, toe ata fai atua se tala, a. Ua le iloga se mea e sa'i solo ai. Ke lua, pe u kau lea ka mafaufau ia kula. Pe la faasagasag lo ka mafaufau i tagata ia e talitonu i ai. A, tagata ia na faalogologo. Tagata ia na mulimuli i ai ma faalogologo. Ke ofo po o fea mea e fai i ai le lakou, pe faapefea ona fai a lakou faaiuga. A. O au ia ou te faafetai au ia i itumalo ia ua i ai le suiga. A pei o Safata 2, lea ua i ai le suiga ua o e lagolago. Ma lau tama o Namu. O ai? Namu, Namu Lauulu. Oh yes. Ia. Ma Namu Lauulu, Samiliota. Ia faapea ia le Vaimauga 4 ia matou. Lea ua i ai ia, ia Graham 5. Ia faapea foi ia Vaimauga muamua, ea? Po o le Vaimauga 2. Safata. Safata 2. Ia, Safata 2. Ae o Vaimauga 2 ea lea e i ai le Natai, a, lea foi ua lilifa mai e lagolago le poloketi, faapea foi Vaimauga 3. You know, o e faafetai ia, le tilotilo latou. O ke le vaai le, o ke le vaai la ia lakou nga le aso lea o le fono, a, pe na vaai aku i se isi. Te le vaai ai. Ua foi la lea lau te iloa. E latou te le fia auai leaga e ese le mea lea e fafau e Tuilaepa, e le maua ai se manuia o latou itumalo. Ia faafofoga la ia i ai, o le a le manuia o Faasaleleaga 2 o le a maua pe afai o le ituaiga tautala lea lea e tautala ai Lino. A. A lea na afio atu nei le afioga i le alii Palemia ma lana aumalaga, a lea sau e pepelo le atunuu. E, pepelo fuafua, fai ni ofu ae o tou pepelo. Latou fai mai o le tuli atu e le afioga i le Palemia ia lana aufaigaluega gaoi no. Na afio atu le afioga i le alii Palemia. Sa tumutumu le hall lena i Salelologa. O le mea foi lele mataulia, o lea e le i aveesea lava le criminal libel law. Faaaoga i le taimi lenei. Ua lau uma, tau fai togi uma le vaega i totonu o le falepuipui. O le fai mai le upu a le palagi, now you've got the taste of your own medicine. O le laau na e fafau, lea la la toe tautau ai iā oe. Fai uma moliaga o lou vaega i le fono lea. Fai moliaga, amata atu ia Tuilaepa, o sole kafe fe toeaina lea. Ia, ae nofo foi ma tilotilo i le isi itu Tuilaepa. Ia, e le tutupu fua foi mea. Things happens for a reason. Ia, ua o lava latou e toe faatautau latou Tulafono. Ia, mo A le a se mea leina e, le a sau vaai a leina e tago e lagolago. Lea ua lagolago e lou sister, lou sister la. Ha, ia, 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 le, le sa, le sa fai palemia. O ka kei nei lo o le a mea leina alu e lagolago le mea lea. E ika ia Laauli pe ika i le poloketi pe ika i le faamaiti. Le a tonu le mea lea e ika ai ia lou sister. Se Tuilaepa faamolemole o ka ika o le sand. Ia, a fai mai fai mai foi e ke, e, ke, ke lua tino Oi, sa ou lagolagoina le itupa o tamaitai. Ona o le a, moni le lagolago i le faaeaea a le Laauli a le Malietoa na ala ai ona maua tu matila i luga o le tofi Palemia. A lea ua manino Samoa, e na te lē lagolagoina le itupa o tamaitai, na te lē lagolagoina le itulaga o aiga, a, Taga'i foi, tagi mai a matua o lea alo le atunuu ua taoto i le eleele i se fesoasoani tusa ai to put a closure i le case o le la alo. Fea na fai ai? Na faapea o ia o se tagata e liliu atu alofa ma fai se laveai? Nothing. Ia a lea ua pei ona fai atu. Obviously, when she came to fast, she only had one motion, only had one in mind. She wants to become a prime minister. She wants to taste le golden throne le sa saofai ai Tuilaepa ma le fia o tausaga. Lea la ua saofai ai loa, ua manogi, ua highlight lona iloa, lona igoa i luga o le uluai Palemia muamua lea a Samoa o le tamaitai and all this. I even went as far as i le, le dinner, corporate dinner le na fai to get everything because ona o le a, le moni le alolofa faapea, ma lelei loa le tele o le mea le fau i tua. Le foi la ua nei, le agaga saofai ai i tupu loa le faalavelave lea i le polofesa lea. O i ina na vaai atu loa i le taavalevale ese mai o le afioga le sa avea ma Palemia, ua see ese ma le alavaa lea o le latou vaega le FAST. Ae talofa e, ia lea la, o foi fai mai le upu, e le tutupu fua mea. Ia, vai ese le malie o le mea a. Ma kau lia foi a le nga ia ke ia pi le maliu o si ko inga o i foi lingo e kau ke kana ngoa pea lava pea i ngei mea. Langa isia, so le o feo ke kangaka. Oi whare ngosi, oi whare ngosi, o si, oi whare ngosi ko inga foi lenga maliu mua mua lenga whana. Lenga whana e. Peniamina. Leai, se le Minista le... O Luagalau. Luagalau. Te loe koe whawhangu uma mea mea ngi ilu. Mo ia lau kala. E le pepelo nā tala Tuilaepa. E le pepelo nā tala. Sa i ai le manatu o Tuilaepa faapea, oh, E lilo mea ia. No. E ese le auala le Atua e tuufaafesagai ai mea. O lo o tagi mai le eleele le le toto o lea ioe. Ia manatua foi la, toe foi mai loa laia i si au, i si toeaina lea o Toi. Toi, lo maliu, lo maliu, ah. O Toi. E tagi pea le toeaina ma ta'u o ia e le involve ai ia. Ta'u a le toeaina o Tuilaepa ma le afa. Sorry. E pisa pea le toeaina lea. Ia le nga maliu asko inga le whaipuipui. Ioe. Sorry. E ke loa, e lelei pea ka ka pisa le, a wharongolongo mai le, oi, pe ma tusi a. Pai ma kua le tusi fo le, le ma koe ka pisa le kusi le, pai le handwriting le au mai. Ah. E o foi le le tusi a koe. O au o te molimau. Ne la fai atu le tala le ia faafofoga mai. O au ou te molimau, la faafofoga mai foi le afioga i le alii Palemia. Ou te faamaonia le tusi lenā, le saini ai a le tusiga, ma le saini lea i le certificate lea ia te au, na endorse e Tuilaepa i le 2007, i le taimi sa matou faia ai le South Pacific Games 2007. It's exactly identical signature. Really? Yes. Faafefea la nga le faafefea la nga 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 le vaai fia me i le tusi lea. Le a le mea nga le maka e e a pe a toe ave le tusi lea i le taimi o le Laauli. E koe avatu le tusi lea, avatu ni tagata i fafo e iloa fai le mea o le vaai i handwriting ma mea faapena. Tuilaepa, o lau au tala, tatou onosai, tatou tatalo ma tapuaia faiva o le faigamalo. E le pine, e le pine, e ai lava le suesuega e oo i mea nei. E ai lava suesuega e oo i mea nei. Lelei, Turisi, toe avae i luga le tusi lea faamolemole. Ah, se i toe avae lava se i toe tilotilo i ai le atunuu. Lea la ua, I just see the signature Tuilaepa le faiga o lana T and all this. Le exactly, I have to find po o fea lau certificate. Lea na ou tau ai i le isi aso faapea vaai i ai. Le pepelo lea fai mai ua saini gagā e le pagotā. This is identical. E le mafai e le pagotā. Ah, You know, te ora tala si o tamai fai so. Money talks. Tuilaepa, money talks. Yes. Afai identical is that his. Ia e, le fai lau tala. Mai sa lo tama, money talks and bullshit walks. Tulou. That's exactly what it is. Sele. Ia, ka mai wala ia nei i, sole. Ka fio lan mo ka feuki a. Sole. Le ua mai manino e le afioga i le alii Palemia a. Le foi na ou faalogologo i le fesili sa fesiligia ai foi le, le sui Komesina. E faateia le afioga i le alii Palemia i le taeao ina ua vili atu le sui Komesina e faailoa atu le faalavelave lea e maliu ai le, le leoleo. A. Lea la sa tele fesili i le afioga i le alii Palemia. O fea na o i ai le, le vaa lea? A o ai? Le tali manino le afioga i le Sui Komesina e na te le iloa, e le i faailoa mai iā ia na alu se, se malaga i le vaa lea. He didn't authorize, e le faateia na ia ina ua logo atu ia. Le vaa lea ua maliu ai nei le... Ae manatua, o le taimi o le loulouā o le tau i Samoa, lea sa aumai lapataiga, lea sa solomua lava ai le Matagaluega a Leoleo, o latou aumaia lapataiga i le atunuu, tautuana ia e faifaiva, aua ne i agai i le sami ua matuai loulouā ma leaga le tau. A lea na o le vaa, a o le mea, manatua, o au lava la lea na avatua lau post le, le taeao a lea na faatoa maua mai le tala. Lea na avatu lau post. E i ai process ma procedures a le Malo, aemaise i latou nei lea i luga o le Marine. At any given time e o ai i luga o le sami, e le mafai ona o e le faia ni faaola. They've got to have life jacket. Manatua foi le taimi o le faiga palota i le 2020, lea na o ai i Savaii, ia Tuilaepa ma lana vaega, avatu ai la ia le Nafanua lea na avatu apili. Lea la na toe omai ai le po, ae avatu le dinghy a le, a le Ofisa o Leoleo, le vaa lea na aumai ai. Na e vaai atu la na omai uma tofu ma jacket e oo i leoleo lea na omai ai. Le a mea ua alu ai nei malaga i le loulouā o le tau, ae leai foi ni ofu faaola. And yet, o lea maua mai, o lea ua maliu, o ia lea sa faafoeina le vaa. O ia lea sa ona kapeteniina le vaa. O le fesili la, is it natural? Pau faapea na pau pe afai o lea e te saofai i le foeuli o le vaa. Was it pushed over? You know, a million questions. E faatupu mafaufauga. Ioe. E faatupu mafaufauga. Ma e fou tele iā Samoa lenei mea o le solo oki o tagata a faapenei. Ae e maise lava ia le mamalu, le alii mamalu o le Malo. Mani. E ese le faafuaseia, ese le ituaiga mea lea ua atagia mai, pei o se mea faigofie, te i a oti lea leoleo, tau mai ua oti lea leoleo, tau mai. Pei e foliga is like a, there's a, this is honestly, it's like a serial killer. You know, te i a ua drop dead lea leoleo ma lea leoleo. Mafanua, ka pa'i, koe pa'i mai kele ka mataupu se ka mai ia i se fai le ad le faamolemole. Yeah. O le vaega a le FAST a California, FAST Aiga Los Angeles, California. Please join us, Valentine's Ball Dinner and Dancing, hosted by FAST Aiga LA, California. Friday, February 13th, this next Friday at 6 p.m. Monday, Amor Banquet, 3150 West Lincoln Avenue, Suite 134, Anaheim, California, 92801. O le tau o le ticket $100. Faafofoga mai, $100 per person. O le reserve tables, valaau ane Naite Mitai i le 562 234 o 130. Ia, po o le tamaitai o Siagigi Stokes i le 424 376 78 67. O le faili o le a faafiafia i lea po, it's one and only Malae Saili Saga. Ke faafofoga mai o le First Aiga LA, California, le a faia le latou Valentine's Ball Dinner and Dancing i le aso Faraile, February 13, vaiaso aso Faraile o le vaiaso fou, i le 6 pimo mai le o le tuatusi o le 3150 West Lincoln Avenue, Suite 134, Anaheim, California 92801. E $100 le tau o le ticket, faamolemole reserve ae se ticket po o se nofoa ia Naite Mitai i le 562 234 0130, ia po o le tamaitai o Siagigi Stokes i le 424 376 7867. Faili malie ma lae saili saga. Ia, o vaega na o le ta mo le faafofogaaga ia a le tatou atunuu. Ia, o le a se isi mataupu i ina? Se isi mataupu ua soso ai le mafaufau i le tulaga lea. Momoli le faafetai ma le faamalo i le sao o le filifiliga a le Afioga i le Alii Palemia ma lana Kapeneta i le filifilia lea o le tatou Loia Sili, le Afioga ia Sala Mauga Precious Chang. Le la faatautoa. On Monday, taeao. Taeao le faatautoa ai. Ae tagai foi, o lea ua i Samoa ia pathologist mai Niu Sila. O le a mea na afio mai le Afioga i le Loia Sili i inei, ona sailia atua le fesoasoani. Lea la ua avatu ia pathologist e toalua. Faapea FOC le la, FOC le la ona. Ia, pau lava le mea e totogi e le Malo o Samoa, o le la airfares ma le la accommodation. Oh. A o le auaunaga o lo o faia fua. O le paaga ma le faailoa atu i le ai o ni faigāuo ma le tatou Loia Sili. Ae tagai fala i ai, o tofiga nei o le Loia Sili, mea faapea mo totonu o le Malo, o mea nei sa tatau ona saili e le Loia Sili, a. O le a le mea ua tatou vaai i Loia Sili ua mavae atu nei, na o le saofafai i luga o le golden throne with so many dollars and dollars on their salaries. What have they Oi, a le foi e taua e Asiata ma le e taua e Asiata ma le Iataua na la ia, le dinner a le Loia Sili ma le Lia Fonotoe. E tau matua le taua e Asiata ma i le la polokalame. A le na mai maua atu i Manukau le. Ioe. Ae o au ia e tō lou pulou faafetai i le sao le ua le filifiliga o le afioga le Sala Mauga Precious avea ma tatou Loia Sili o le tagata e sogasoga, o le tagata foi e tautala foi i le amiotonu ma faasagatonu le faiga o ana cases a. Tele foi le faamavaavega aua le faapea mai o ua manatua o Fiti, o Fiti ma Saina lea sa aumai ai ia e ova i le 200,000 ia le pathologist lea mai Fiti. Ia ae tatou te faafetai, faafetai ua lea ua maua mai le faamama-avega a si o tatou faigamalo. Ia ua ua alagatatau ma e tele foi ia ni suiga ma ni tapenapenaga lea ua faalogologo atu o lea o le a toe faia i totonu o le Ofisa o le Loia Sili a ona lea na tele ia tele o vaega lea na aveese ia ia aveese ia i le faiga o tulaga o Loia Sili lea na outsource ma le tele o loia faa-private prosecutor ma lea la le tulaga lea e i ai nei. Ia, a o lea ua vaai atu, lea la ua toe aoao uma mai i totonu ina ia toe faaleleia le auaunaga a le Ofisa tonu o le Loia Sili. Lea foi la e sau ai ni faitioga mai faapea, ia, o lea sa i le loia le afioga ia Maposua Tania Toailoa, a, lea foi ua sau ai ni tusitusiga ma faapea mai, ia la ua toe aumai le vaega a le FAST. Leai, e le o se loia a le FAST ia Maposua. o le tamaitai o ia tutoatasi, a. Ae ona o lea ua toe manaomia ia le auaunaga, lea la ua oo ai Mapasua i totonu. Well, it's about time. O lo o manaomia e le Ofisa o le Loia Sili ni loia faamaoni ma ni loia e i ai agavaa ina ia faamaupuepue ma faamaualuga le tulaga o le Ofisa o le Loia Sili. Ua e tasi, pei e tasi lena mea o lea e faafatuulu i Tuilaepa ma lana vaega, o le toe rearrange uma e le alii Palemia ia tasi le ofisa. E le o se rearrange Tuilaepa. Ia faasao le tulaga lea, e le o se rearrange. O lea ua toe faafoi le Ofisa o le Loia Sili i mea sa i ai. Ua o ia lea na faia le arrangement lea, lea na outsource ai. Pei la o le mea lea na tupu mai le case la lea, le case lea le va o leoleo ma le sailiga o le amiotonu. Lea la sa tu ai le tamaitai o foi o Taimalagi. Lea sa tu ai mo, she was the prosecutor, private prosecutor a leoleo. Ma e le o i ai nisi i totonu o le Ofisa o le Loia Sili e tutū lava latou ia mo le faigamalo. So therefore, lea la toe taumafai le Loia Sili ma lana Matagaluega toe faafoi le tulaga ma le mamalu sa i ai le Ofisa o le Loia Sili mai le amataga. Lea foi faalogologo atu la le Afioga i le Alii Palemia, o le a toe fai foi la le Ofisa Sao o le Prosecutor ia a Samoa. Ua manatua o le vaega lea sa i ai ia Mauga mai le amataga. Lea foi na tapuni e Tuilaepa lea ofisa. Le isi vaega tatau koe e tatau koe tilotilo i ai ia le Malo ma koe fautuaina. Lau vaega ia le asosi o loia. Yes. Kasi lena vaega tatau ona koe vaavaai i ai mo se koe leaga ioe. Le le i loma atu nei lea feosofi foi ia le isi vaega fai le a. Ae tasi lena asosi e tatau ona koe vaavaai i ai le Malo. Ave i faafautuaga i le Ofisa o Loia. Ofisa o Loia. Ne wa le mea na e fesiligia. O a mea, o a mea e lagona ai le leo o le asosi o loia, a o a mea e gugu ai Sakaria. Koe ka le malamalama i le koe ngā asosi. Ioe. Ioe. Te ka mai o le fesiligia e kangaka. Ia, mai, o se kama o Samuel. Pi wa pi kasi ngā le ua amaka popole Samoa foi le i le mele kupu mai nei si kamaikai o Palisia. A lea o le faalogo la ua loka faatasi Samuelu ma nisi o le tagata o le loka fou atu nei. Oi, o te le umauaiga la le tulaga lena, se i saili atu foi la i Samoa se suesuega pe alagatatau. What is e tatau na tuufaatasia ia Samuelu ma nisi inmates. Ia, ma le isi mea, ia, e le i koe maua mai se ka latest ia Sia ma le tulaga o i ai. Taimi lenei ua i ai le poloaiga a le court, ua i ai le poloaiga a le coroner. E sa ni faasalalau, nusipepa, po o ai lava ona latou postinga ni posting regarding le i le taotoga o lo o fai. So, ta te aloalo ese ai Tuilaepa aua ta te talanoaina. Ona o lea ua Ua fesili atu le a se latest o ioe. They can't release. They can't release. O ananafi lea na aumai ai le poloaiga ananafi. They can't release any information, any outcome, any results. Ua e oo lava i leoleo. O lea ua aumai e oo i leoleo e sa na latou faia se tala. O le a la se ka fautuaga i koe ngā individual le auvaega TikTokers foi ia, le auvaega fai lakou TikTok e kamataʻiga sa ngai au kou. Lea tatou aveese ma leaga lea ua taua ai si tamaitai loia. Ioe, o le tulaga ia i ai, a o faafofoga mai le mamalu o le atunuu, ia aemaise ai latou ia i Samoa vaega loia ma a o outou iloa le tulaga lea, details, documented everything ae fai ai moliaga. Leaga lea ua aumai le na sauagafi le poloaiga a le Faamasinoga ona o le request mai la lea e le Ofisa o le Coroner lea sa latou faia le taotoga o le tamaitai tusitala. Ia, Ia, lelei, ka me'i ese ma le vaega si atonu o tu vaiaso lea ua tau maua mai se tala atoa o le mea. Ia, e isi si ka makapuga. O ananafi na momoli aloaia ai le sui mulimuli a sa a, mo Safata muamua. O ananafi lea na, na foi na molia ai. Ai ka ke le i o a ia Safata. Se u vaai ku pe li o fulagumaga mai lou tuagage. Se ia la e ka li e kau sao ia. Ua ku ka maloso le ua. Ua le pa o sa mala ka malo ale ua ku solo ofu ma fulagumaga so. Ua fiu nai tagata ma le falemai e faatali le taimi e pao ai le samala. A lea ua, lea ua patato le samala ia. Ua le pao le samala ka malo. Ah, lea ua pao i o, lea ua ofu ma le ofu a le HRPP, ae faasalalau, faasalalau le alu nofo, le a foi, e alu palota tutoatasi. Ia, na o sina alofa i ai. Ua matua lou soifua. Na uma atu nei le palota le na uma atu nei. Na e fuamoa tatama lava le mea na ou If were you, you know, teu le malu. Ia ua la, la fai le ma mea o le a feeseesea'i ai le itumalo mai ia ma lona auaiga. Ae lua lua le foi po ua papa'i e koe inga le pua le a. O le, o le taumafai e faaleaga le faiga palota. Ma manatua, ua uma ona tasi ia Vaisigano 2, e leai, e leai se palota a le afioga ia Motuopuaa. Ia, ia. Tasi lava ia. Ae o lea ua aliae, nofonofo ia pia alu faaulu loga. Lea ua alu faaulu loga igoa e alu. Ae se i alu foi la fai se isi ofu lanu ese. Ka malo so. O le whakali aku, le whakali aku le atunuu i pao, te me pao sa mala ka malo, e sau ka malo, sau ma le jesi na muanga. Lea ua iu ana alu ese ma le tofiga o le Minista, ua pio ale le fao ae le i pao ai le sa. A o le vaai atu lea ua toe tulai mai, ae ofu mai le ofu a le HRPP, ia, ai atonu ai a toe pio tele ai i ina le fao o le samala. A faapea foi kai ka fai mai e alu faakukuakasi, a gali e ofu mai le ofu. O le tulaga na i ai, a, o lea na aumai e alu faatutoatasi. A lea ua toe sau le tala ua, ua valaau mai foi le au laau mosooi. O lea e e alu tutoatasi ae vaai ai, na e ofu atu le ofu o le lago a le HRPP e faapaitau. Mea nga lelei e ka ua o le fua o le mosooi. Faapea, te ofo. O le a le mea la toe alu ai? Lelei foi pe a faapea e afa ni palota sa ona mauaina. E uli vaa sole. O ia lava nai lalo. E le atoa se 160 ana palota. E le atoa se, e uli vaa i le palota. Matuai. Vaega uma ia nga malie a. E ke lava ana fai le palota le atinu. E oki foi. Ae, o le gā foi ia kaukau vaekasi le gā ia pe aga faapea. Ia, e sipaka vaekasi foi le gā ia i luga o le uaea moli. Ai, sorry. Ia, faasau ka ua. O te, o le mataupu lenei, e ese lou fiafia Tuilaepa, o lea ua maea ia le faatalatalanoaga a le two Samoas i border security lea na fai i Apia i le aso 5 o Fepuari. Lea sa e lua aso o le faatalatalanoaga nei o le Ofisa Maualuga i Apia, puipuiga o tuaoi i le va o Samoa ma Amerika Samoa. Atoa Samoa. Ioe, le Atoa Samoa. O lea la sa, o le aumalaga mai Amerika Samoa, o le Attorney General o Gwen Tauiliili Langkilde, o le Director o le Saogalemu Lotoifale o Glenn Leifi, aofia ai ma taitai o leoleo ma Ofisa o Femalagaaiga i le Territory. Lea na toa 15 i latou lea sa malaga atu i Upolu, fai ai faatalatalanoaga lea ma le afioga i le alii Palemia, ia faapea foi ia nisi foi o CEO o le tatou Matagaluega, CEO o le Ministry of Prime Minister ma le CEO o le Foreign Affairs, Trade, Immigration, Customs and Police a tatou. Tele lava la ni mataupu i mea tau Homeland Security i le va o Samoa Ia aemaise lava o le target ina lea o le puipuiga saogalemu le tele o fualaau faasaina lea e fai le feaveaiga lenei. Faafetai o lenei lagalaga mea lelei ona o le a? O le mea lelei mo Tutuila, o le mea foi lea lelei mo tatou i Upolu. Tutoatasi. Ioe. Ia e faafetai ai foi i le Afioga i le Alii Palemia, you know, it's a follow up ia latou faatatalanoaga sa faia ma le Kovana i Tutuila, lea na follow up uma ai ni, lea la e taumafai lava e tuufaatasia mea e puipui le saogalemu o Samoa iā tatou i Upolu, ia faapea tatou i Tutuila. Ia. Malo. Le a sou finagalo i le... O, e kau popole lou finagalo i le tele o tatou sui e run i le Safata numera muamua. Po ngai ke confidence i le tofa lea. O au ou te confidence lava i le afioga ia Tunumafono Claire. Ua toatolu sa naku. Ah. Ah, toafa. Ah. Toafa. Toafa la e tamoe mai Saanapu. Oi, ma le, ma le HRPP. Leai, toafa. Tusa e tasi le sui tamaitai a taf, taf, tafunai, tafafenai. O lena ma Tuigamala, ma le isi foi Fetafunai, ma le isi toeaina, e toatolu ia sui tamaliloa, ma le sui tamaitai e tasi. Ia o le a tauva nei fai le tosoga mai a le mea lea o le a fai ia Saanapu. Ia ae ou te lagona e au ia, aua ou te iloa e... O le uiga o lau tala e toafa Saanapu, toatasi Sataoa, toalima altogether. Yes. O lona uiga toafa ia FAST. Toafa FAST mai Saanapu, So, ma le tasi mai Sataoa, ua toalima ai. Really? Ai. So, ua ese la lau faitau, le faapea au e toatolu, toafa ia, ia, ia Tunumafono, ae ese ai le sui o le HRPP, pea? Ia, ai foi e ese ai le sui o le HRPP ona toalima atoa ai lea i o Saanapu ae toatasi lava Sataoa. Sole. Ma tala o le a, o kau iso popolega i le toatele o sui. Ia, a pei ona fai atu, o le a vailiili utu latou ia e toalima. Po o ai e, te, e tumu lana ipu utu. Ua fai, ia faafefea, e toatele atu ai le lola palota a Sataoa. Ah. Ia, ia, ia. Toatele le lola palota a Sataoa. Ia, a lenei e o toatele latou i o i Saanapu. Ia, e, e tulaga, lea e manino lava, le, e taga'i foi la i ai ananafi Tuilaepa. Ae toe foi i tua i le momoliga o isi sui ia. I. I le momoliga o isi sui, e vala ma le momoliga la o le sui lea ananafi. Ananafi, ah, ua ananafi le faatoa momoli ai. Vala ma le momoliga o le afioga ia Tunumafono ananafi. Tumutumu. Ia, knowing foi la le maota lea o Maota o Samoa, e ese lava totonu o le vaega lea sa fai ai ia, ia le fono. E ese le isi wing e sosoo atu, ma le isi wing tele le fale. Ae na tilotilo atu ina ua tatai le camera, tumu uma mai tua a. O i ina e iloa ai le eseesega la le ina ua momoli sui nei a. I, i, sorry. Kua ese foi nei faiga. O lea la ua manino lea la fai lava le, le lua lea. Yeah. A o Falealili numera tasi, ua lea faapea koe kolo ai ia, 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 faakau ia Falealili. A lea ua ka faalogo foi ese le mea na uso mai le observer ali fai mai ua, ua, ua nganga ua fai atu ia. A, o ke le lope sa. Se te fai atu Tuilaepa o fai lau tala. E le mai maua lou taimi ou te, ou te talitonu ai ni news e aumai e le Observer. Ia, fai ko ngā talanoa foi lele. Le na aumai e le BBC, ua faamaonia le tele o news e aumai e le Observer, they are fake news. Me la lea ia, e le popolega vale, seiloga ou te vaai atu ua confirm mai e Samoa Global, Yeah. Po o le afioga i le Alii Palemia, po o le Talamua, faatoa ou iloa laia, yes, there is something e, e moni ai i. O le mea sao ai, manatua foi o le Aso Sa le aso ia outou i Samoa. A la e felelei mai news o le... Ae taga'i foi la ia i ai Tuilaepa i le le press conference ma le afioga i le alii Palemia i le vaiaso lea na tea nei, vaiaso nei, a le Aso Faraile. Ia, ia. Tusa e le i atoa se 15 minute talu na uma le faatalatalanoaga lea ma le afioga i le alii Palemia, ae lele mai luga news a le Observer. Ae manatua mai, e le o i ai se Observer i totonu o le press conference. O lea e fesootai mai i nisi o tagata ia i totonu o le, o le fonotaga lenei ma avatu ai news o loa copy. They are copycatting ia sources nei mai tagata ia ia i totonu. Pei a lea saofai i le... Pei a lea na saofai ai i totonu o faatatalanoaga nei. O le popolega la lena e very be careful i le tatou faaaogaina o ni tala e aumai luga o le Observer, leaga lea tatou te faamaonia e le o toe i ai se sui o le Observer i totonu o press conference nei. A lea fia... A lea lipoti. Lipoti. This is 15 hour, 15 minutes faatoa ese mai le afo le press conference lea. E le i aumaia la se news a le Talamua o lea sa i ai totonu. E le i aumaia se news a isi news, fai news ia sa i ai totonu. E muamua mai le Observer. And yet the Observer is not represented i totonu o le press conference. Fe sole, ah. Me la lena, au ia, o te le toe, o te, ma o te le o toe tatalaga foi la ia, ia le news a le Observer te faitau. Ua kaunga nga kango e a foi, e a foi koe subscribing le le Observer. I unsubscribed myself. I've blocked it, I've changed the account and everything. Pau le faiga e fai o tatou tagata. Tagata uma ia e a. Aua le a foi le koe ia o le o a nisi mataupu ogaoga o le taimi nei. Ia, e pau na o ni vaega ia sa tusitusia uma i lalo, a. Ua o isi mataupu lea ua faailoa mai e le Afioga i le Alii Palemia, ona o le tele o fetusiaiga talu ai le maliu o le tamaitai tusitala, a. E, ua tele ia scenarios ia e aumai, e ese le fai news e aumai i, ese me, le la pe sa fesiligia sao lava e le Afioga i le Alii Palemia le taitai o le falepuipui. Le a tonu le mea lea ua tupu, le a le mea lea ua vevesi le atunuu e ese ia, ia lea la na faamanino ai la e le Afioga i le Alii Palemia. O lea foi ua talosaga le taitai o le falepuipui, o lo o manaomia ni trainings mo le aufaigaluega e le o i ai se agavaa i totonu o le aufaigaluega latou te gafataulimaina mea faapea. Like I always know, aua ua ta vaai ai foi i Samoa faapena i inei, a o ni tulaga faapea o ni manuaga tuga po o se maliu e le o iloa le tulaga o le maliu, e le o leoleo e fai. O le train faapitoa ia le aufaigaluega a le FESA i le tatou Ofisa o Fuimu and all this. O latou na, aua o lea e i ai foi le latou ambulance, o latou la na e o e, ia a o le tulaga lea na tatou faalogologo ai i le tino maliu o le tusitala, na remove ese mai e leoleo mai le falepuipui, ave i le falemai i Faleolo, faatoa ave ai i o i le falemai i Motootua. Ia e tele lava ni fesili, but like I said, ona o lea ua aumai le poloaiga, aua ne i toe faatalatalanoaina mea tau le maliu. Ia atonu o ai na, aua o lea e faapea e oo lava i leoleo, e le mafai ona latou toe talia ni fesili ma ni mea. Ua oo lava i leoleo lea ua ave i ai le poloaiga. Lona uiga, na o le Afioga i le Alii Palemia e mafai ona talia maia ia tulaga nei, aua o lea e faapea le Afioga i le Alii Palemia, ua uma ona faatonuina ia fai ma le atoatoa lipoti ma tuu atu i luga o lana laulau se i tilotilo i ai. Aua la ta te toe talanoa i le maliu lea. Ia. Ae se i mai lava leaga pei o lea e pei o lea mai fafo ma ula lea pei tala faapea, a o fea foi leoleo fai mai o le a omai e sue le hit and run. Fea leoleo, fea leoleo. Ah, se i ta talanoa po le po o i ai totonu o le o le plan a le Malo ia le aumai o leoleo. Manatua foi Tuilaepa, fai mai le upu, be careful of what you wish for. Leaga o le lea na o atu, lea na faamanino lava le Afioga i le Alii Palemia, lea sa i Samoa ia alii mamalu o le Malo mai Niu Sila, sa fai suesuega. Manatua la le le i o e le i manino ma faailoa mai i le atunuu ia tulaga o le forensic. E le mafai la ona tau mai le tulaga lea o le suesuega a leoleo nei, se i tuu aofai uma le lipoti ia faapea foi la ona saunoa manino le afioga i le alii Palemia. Lelei, la tatou silence la Te lotu la e se mofengi uma na faapea e tuufesili faapea e tau faifai mai faapea ia lele tau tau mai e aumai leoleo o fea ua fai ai ina ia mafai ona liki atu sina tala ia latou iloa ai foi le isi latou laasaga e faia. You know, fai mai le upu a le isi toeaina, I know your config. You know, you just want us to open up. No, leai, ua discreet le afioga a le alii Palemia ma le faigamalo. Tatou talitali, tasi lea mea o lea e faatali uma i ai Samoa, forensic audit. Yes. Pei tasi lena mea pei o lea lava pei e talaula ai ma pei e a, ae la tatou talitali o lea ua aumai le tali a le Palemia, e le latou te le aumai i luma, aumai i luma. Ae no Pei o le mea lea e ai le aualii ia, o le fai mai ua uma ona ave i konekarate tele ae toe o atu le toafa ea pe toalima toe re-audit le, ia le, le, le audit, le, le, le results na me pala. Ia se tatou talitalia. O le vaega lenei, mea tonu lava lea lea ua e vaai ai le toeaina o Tuilaepa, ua toeitiiti 100% le maualuga o le toto maualuga. Ona o le a? O tele lava mea la ua aafia ai. But the bottom line, o lea ua, ua, ua tenetene vae o le forensic auditing lenei, a. I, e, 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 e kau sa ele ruma le whanongo atu i ai i Nigeria, i le, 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 le kupe ngai whape. E le na o Nigeria. E le na o Nigeria le faapea. O lo o fai ai teugatupe nanā a le tengi. E le na o Nigeria. The Panama Canal, o o i Fiti, e, e tele mea o lo o i ai teugatupe nei. Ia, ae pei ona fai atu, o ua matua manino le mata o le vai i le taimi e amata ona tatou faalogologo i le result o le forensic auditing. Tatou Da ka vai i ai. O lea ua malaga ia Mama Pea fai mai lai Hawaii Mama Pea. Fai mai le isi tagata, ai o alu e siaki ni ana investment. Oi Mama Pea, oi Mama Pea alii. So, Yeah, well, that's how I name her now while o Palemia. Ia, ka ule Mama Pea so le a le paepae uli a. Ka, ka, ka mai... O le Mama Paula e paepae, o le Mama Pea. A se tula e. E sile. E la sa. Ioe. Ia, le, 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 o le, o le mataupu le i se galuega o a ni, o a ni galuega lelei o lo o tapena i ai le Malo i le taimi lenei. O e tasi lena mea pei o lea e faaita tagata i le toeaina. Ah. E fiu e fai atu ana faiga e pei e aka mai ai Laauli ma, ma le Malo, ma faamigoi ia i luma a latou faiga. E fiu lava le alii taumafai e toso mai lalo ma, ma, ma faatuai ma delay galuega. Ae vaai atu lava e le, e tai pei foi la o le mea lea o le, le poloketi lea le, a, e fiu e fai atu e feitai ai i le tai fia, tai, tai, lea ua pipii ai mai foi ma fia mea i faaleaga ia le, e au ia, ia, ia. Ae vaai atu lava e leai se mea e matuai solosolo lelei lava le mea, a. Ioe, ne fai atu, Tuilaepa, o lau tala lea a le faafofogaaga a Samoa. Yeah. Anybody that knows Tuilaepa Sailele very well, it's only Laauli. He knows Tuilaepa very well. Ke loga la tala. Tuilaepa, o le faiga o tala a Tuilaepa, o mea e fai e Tuilaepa, ma uma na read uma le, le afioga a le alii Palemia. And right now, vaevae lea le sikaili a Laauli lea e fai. Toa leago i ai Laauli. You're the boss, you're behind me, so be it. I'm the boss, you listen to me, I move on. Which is, that's the only way. Vaevae lea le style a le afioga i le alii Palemia. E le o se tagata faapea e siisii sona leo pe a. Galue i le mea e maua ai le manuia, ae aua le galue i le mea e maua ai le loto tiga ma le feteenaiga o le atunuu. Ua pei o le faigaga a pei o i kasi lena mea pei e kiga ai le loto o le toeaina. Aua fai mai le toeaina, o le alii lea, leva ona nofonofo i ou autafa i tausaga e tele. Ae ma lona leiloa, o lea e faufau ai e Laauli mea i ona autafa i le tele o tele o tausaga. Anyways. It's the other way round na. O ia sa faufaua le loto o si toeaina o Laauli. Fai le e se faufauleaga o lea tamaloa sole a. Absolutely. Absolutely. Foi la lea e lota loto tiga lea la na fai atu ai le tala. Vaai, aua tou te lalaua po o ai Laauli. O le a sona tulaga, o le a sona aoga. Aua a faamalaulau atu nei, tou te le mafaia ona tou faa... Ae, ae o le fesili, o ai Tuilaepa? O le a sona faasinomaga? O ai sona tamā? O ai sona tinā? Fai loa lea o le tala a tamaiti, lou tinā le, lou tamā ma lou tinā le povi. Sele. Ia na o le ituaiga tala lena Tuilaepa. O fea foi ni mea ua fanau i se povi se tagata ona se oe sole a. Leai o tala a tamaiti o lea e fai ai ulaga. Aua e ita loa le isi tamaitiiti e ma e tau ai misa loa, aemaise la pe a fai ia aoga mea o le aoga le le tamaiti a matou i uta i Magoto a. Ia ua o nei ma o le taimi lea o le fua ua fua ia koko, fua ia ia nonu, fua i. E o tamaiti ai ia omai tasasa e e faiaoga. A o ai se faiaoga po o se isi le iloa e tamaiti ua leai e leai se tamā, leai se tinā mai lona olaga. E te fai la tuli, e, a o e anga lou tamā le povi lou tinā. Well, that's it. That's how it is. Kusa la le ka ke lo fai aku a meso ka mar povi a kusa le ka ke fa. Ia le tala a. Ia ma le uiga tonu lava lea o le tala, aua e tilotilo i ai, o Tuilaepa, e le o se suli moi o le Malielegaoi, o ia sa vaetama mai i. Ia, lea la tatou te le iloa po o fea lona tamā, o fea lona tinā. Ke fai aku o lou fofoga alii ma fanua so le The truth. The truth is coming out from me. I'm not bringing out lies. Yeah, yeah, Julie. Lea na e fesiligia nei po o a ni galuega lelei o lo o tapena i ai le faigamalo. Tele ni galuega lelei. Lea ou te faatalitali le taimi e afio mai ai le afioga i le Minisita le afioga ia Mulipola Anarosa, a lea e faimalaga mai nei ia le vaega lea i le UTOS. A. Manaia la le mea lena ta te faaiu i ai. A, ua ngai amata mai ngai ia outou. Aukilani, Wellingtone, Wellingtone, Christchurch, ia agai atu i Sydney, le loiga o Sydney, Brisbane, Melbourne. Ko aumai loa ia matou. Ioe. Ia. Ia, o le pei lava o le, le poloketi tele lea le fai nei, a. Ia, manatua foi la lea ua sau ai ni tala faapea mai, ia, a faafefea ae gau lau tupe? Ia ua sao ai le saunoaga a le afioga a le Minisita, le afioga ia Mulipola lea fai ia, ia Autagavaia, o le a e fefe ai i le aitu te le i vaai i foliga o le aitu. La te i ou fai mai, o le a gau le tupe. Leai, aua le aumaia, aua le tata'i maia le gau lea na gau ai le Polenisia ma gau ai le Samoa Airways lea na fai, e tau fai ai le, le taimi lenei. Taimi lenei, ua leva na research, fai le feasibility studies a le Faigamalo. Vaega eseese uma o latou nei e tuufaatasi, latou te tilotilo i le operation atoa o le faagaoioiga o le tatou airline. Ia, lea la tafaiga fai mai, ia, o le a gau. Ia, o le mo le, o le, o le palagi nei, ia, o te laga faapena outou i Amerika ma Australia. You take the risk in everything. There's always a risk in everything. But then again, that risk can turn into a big positive. And who's going to benefit? Na o oe ma au e benefit ai. Yeah. Ia, ou te iloa lea ua matagofie ia le tele o mataupu lea ua ta kava nei ia leaga o lou Aso Sa paia lenei. E ui ina e le i lotu a o lea ua sau fai ka polokalame. O au Tuilaepa ma lau masani i le Aso Sa. A faapea ua ala mai e faamaimai pe faapea e i ai foi ni fuafuaga i le Aso Sa, ou te le alu loa ou te lotu i le Fale Sa. Ou te lotu la i Samoa aua e live online mai lava le lotu si o matou nuu i Alamagoto. Ou te lotu ai la i ina i le Aso Sa. Ia ae alu atu taavale la e ki le telefoni ma pese ia la e usu mai pese o le lotu i Samoa. Aua pei o i ina e toe faalatalata ai lo ta agaga i mea na tutuputupu ae ai ia. Ia pei foi la nei, faalogologo atu ua usu mai lau pese nei i le taeao ina ua e amata i lau polokalame, ia lea ma te faafesagai ma tafea ma pepese. Aua pei o au ia a leai lau pese i lotu EFKS Tahiti, taatia ai au tago i lou laulau. E alu alu lava i isi taimi, te i au ua tago mai le pese usuusu au pese. Ia sau lea o tafea malie avatu lana kitara, tātā ma. Serenade loa se maloa. E ui la ou te le i lotu i le Aso Sa lenei, ae leaga sa ou lotu i faigalotu mai Alamagoto. O taeao matou te toe foi ai i California. Oi faapea au ia na toe foi ananafi. Leai, o lea ou te afu faapea o lea faatoa uma nei matou. Oh, okay. No rush mai le we're still in the hotel. So, Oh. foi la taeao, ia mautinoa la e le lotu e oo i lalo, matou te oo i California ua lata i le afiafi. Ua O le taimi tou te usu ai. Ia, masalo po o le 10, le 9, ma le na drive mai. Ia, ae manatu, ae i ai se isi tala mulimuli na, ioe, o le na ou usu ai i le 6 o le taeao. O le tala afa le 5 ua alu ese, ia se i vaai nei ia ofu loa faatala atu lou fusi. Ia, ae saunoa ia se tala. O se tou tofiga na sa fai i Vegas. Nei, nei, o fale-tofiga na. O le masina foi nei, Fepuari foi, taimi nei o tofiga. Yeah. So how long is the drive from California to Las Vegas? Depends the traffic. A faapea e leai se traffic e 4 itula. Ae a traffic e ke tilotilo ai i le 6, 7 itula. So it's like coming from Auckland to Tauranga. Ia, ia outou ngā ia. Ia, ou te iloa Moafanua faafetai mo ta mataupu nei afiafi. Ia. Ka koe feiloai i le aso Lulu a outou. Ia, okay. Ia. Ia, ua lelei, ia. Ae faapena foi na puipui le Atua i luga o ala televave pe a tou toe malaga atu a taeao i California. Ia uli masalo tou faigamalaga taunuu mai le manuia, tatou toe felogonai ai. Ia, Samoa e lau faafofogaaga i lenei itula, ia o lena ua otooto atu tele o ni mea na ma faasoa auiliili ina ia faafaigofie ona ofi i tou finagalo ma malamalama gofie ai, tusa ai ma le tele o le faafitauli e tulai mai Samoa. Ia, o lena, fai lena mo tatou, fai le filifiliga sao, fai le filifiliga tatau. Ia, o nisi foi o outou o tou aiga la lo o lava na latou lagolagoina le HRPP, o le fesili ina ia faafaigofie na malamalama latou, tutū ma savavali i le Ofisa o le Minisita, fesili sao i ai, aumai sao ai le faamalamalamaga, ae le o le o pogisa i taaiga. Ia, o le a foi se gagana ua sala, ia e talitonu o le Aso Sa Paia o le Atua e magalo ai i tatou. Ia, o lena o le a tatou toe feiloai i le aso Lulu o le vaiaso fou pe a maua le ola ma le malosi, ia maua pea e outou le soifua manuia. Ia, tatou feiloai atili. Soifua. Tai tele Moafanua, tai mo le ta polokalame, tai mo le tapenaga o le ta mataupu, ia i lenei aso. Ia manuia tele le Aso Sa ma toega o le Aso Sa ina ia te outou. Alofa tele atu ia tafea. Ia, faapena foi. Ia, soifua ia. Soifua ia. Ia, Samoa manatu ua lava foi i ma tatou polokalame. Sorry. Ioe. Ioe, fai ua ta le lava. Ae i ai le talitonuga, mai foi le Atua le isi malosi fou taeao e faaauau ai. Leai, sorry, e malolo le tatou polokalame taeao, taeao le Aso Sa ia matou. Ia, ae faatoa tatou feiloai i le aso Aua Monday, outou lona uiga o le Tuesday o outou i Samoa, Niu Sila, Australia, o Fiti, o fea lava le mea o mafai ona maua ai tatou polokalame. Mo le taimi nei, o la outou auauna masani, Tuilaepa, faafetai, Lio Sua. O mea ia te vaavaai i luga o, aemaise lava le fono lea faatoa uma atu nei. silasila i ai ma le atamai. E te nofonofo, e te vaai i uiga o le toeaina, e te vaavaai i uiga o tagata na allow e le HRPP e alalaga atu. Tusa lea na alalaga tagata. Alalaga atu ma faapea atu, e matou te omai matou te feoti i oulua luma a ia oulua faia se mea vave. O le a le mea vave lea e naunau i ai tagata ia? Tagata, na ua i luga o upega tafailagi. Ioe, e te vaavaai lava oe i ai ma fai i ai lau faaiuga. Aua ne i galo ia te oe Samoa, e le malolo le tiapolo, e le malolo le alii o lenei lalolagi. Ioe. O le leona taanoa o lo o taamilo ma tagi saili se tasi aina. Ioe. Uiga na o mea ia tatou te vaai ai i le taimi nei. Ae maimoa totoa ma e tatalo ae mo le tatou faigamalo. Manatua le taitaiga, le alii Palemia ma lana Kapeneta, le Fofoga Fetalai ma le Sui. Tatalo foi mo Tuilaepa ma latou ina ia se i tau ave i se mafaufauga o matuai faapogisaina lava lenei toeaina. Ua matuai faapogisaina, e le sese lau tala le fai atu Samoa. Matuai faapogisaina lenei toeaina faapenei. Ia, ae tatou feiloai i le aso Gafua. Tatalo mai mo le tatou polokalame, ia, tatalo mo le tatou faigamalo, taitai o le tatou atunuu, Samoa Tutuila ma Manua, faapena foi Samoa Tutoatasi. Lau tou auauna, Tuilaepa faafetai lio sua, ou te faatofa.